Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Alhamdulillah, fi hadal yaumul khamis, lailatul jum'ah 3 April 2025 bertepatan dengan hari keempat atau hari keempat dari bulan Syawal, malam kelima. Maka kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmu Hadis dari kitab Sahih Al-Bukhari, yang mana kita masuk sekarang kepada kitab Al-Ilm, bab Fadlil Ilm. Maka sebelum kita masuk kepada hadis, dipersilahkan kepada ikhwah untuk mentasmi al-matan. Barakallahu fikum. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثنا عقيل قال عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله بن عمر أن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربته حتى أرى الري يخرج من أظفاري ثم أعطيت فضل عمر بن الخطاب فقال فقالوا: ما أولته يا رسول الله؟ قال: العلم. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن حمزة بن عبد الله بن عمر قال أن ابن عمر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنا نائم أتيت بقدح لبن شربته حتى إني لأرى الري يخرج في فضلي ثم أعطيت فضلي عمر بن الخطاب رضي الله عنه. قالوا: فما أولته يا رسول الله؟ قال: العلم. بسم الله. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سعيد بن جبير ابن عفير حدثنا سعيد بن عفير حدثنا Alasat adribuk ahsan. Kaslan kul yawm darb. Bismillah. Qala Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala: hadatsana Sa'id bin Ufair qala hadatsana Layth qala hadatsana Okay. قال حدثنا عقيل عن ابن شهاب عن حمزة عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى لا أرى الري يخرج من أظفاري فقالوا: يا رسول الله. ثم أعطيت الفضل لابن عمر. قالوا: فما أولته؟ قال: عليه. Irfa. Bismillah. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala: haddatsana Ismail qala haddatsani Malik an Ibn Shihab an Isa ibn Talhah ibn Ubaidillah an Abdullah ibn Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam waqafa fi hajjatil wada' bimina linnas yas'alunahu. Faja'ahu rajulun faqala lahu ash'ur lam ash'ur fahalaqtu qabla an adbaha faqala irbah wala haraj. Faja'a akhar faqala lam ash'ur fanahartu qabla an armi qala irmi wala haraj. Fama su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallam an syai'in quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj.
Al-Imam Al-Bukhari said, Haddathana Ismail qala haddathani Malik an Ibn Shihab an Isa ibn Talha ibn Ubaidillah an Abdullah ibn Amr ibn Al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, so narrated Abdullah ibn Amr ibn Al-As from Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, waqafa fi hajjatil wada. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam standing at Mina during his last Hajj for the people. Yas'alunahu, and they were asking him question. Faja'ahu rajulun faqala lam ash'ur fahalaqtu qabla an adbaha faqala idbah wala haraj. A man came to sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam and said, I forgot and got my head shaved before slaughtering the sacrifice. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam said, there is no harm, go and do the slaughtering now. Waja'a kadalik akhar faqala lam ash'ur fanahartu qabla an armiya qala irmi wala haraj. Then another person came and said, I forgot and slaughtered the camel before Rami. The meaning is throwing of the pebbles. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, Rami now, throwing now, and there is no harm. Fama su'ila Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam an syai' quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. So when Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam was asked about anything performed before or after its due time, his reply was, do it now and there is no harm. Do it now and there is no harm. Maka di dalam bahasa Indonesianya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Abdullah bin Amr bin Al-As, dia berdiri di Hajatil Wada di Mina untuk menghadap kepada manusia. Yas'alunahu, kemudian Nabi ditanya, dimintai fatwa. Datang seseorang dan berkata, aku tidak sadar ya Rasulullah, di mana aku telah mencukur rambutku dan lupa belum menyembelih. Bagaimana hukumnya? Faqala idbah wala haraj, maka sembelihlah tanpa apa-apa, tanpa dosa apa-apa. Kemudian datang orang yang lain dengan masalah yang lain. Faja'a akhar faqala lam ashkur fanahartu qabla an armiya. Maka di sini dia bermasalah lain, aku telah menyembelih ya Rasulullah dari sembelihanku dan aku belum melempar jamrah. Apa kata Nabi? Irmi wala haraj, maka lempar jamrah tanpa ada kesalahan darimu. Famasuila Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam an syai'in qad quddima wala ukhira illa qala if'al wala haraj. Maka tidaklah Nabi ditanya tentang permasalahan-permasalahan yang berhubungan dengan haji, tentang permasalahan dikedepankan dan diakhirkan, maka Nabi terus menjawab wala haraj,
tidak ada permasalahan. Tidak ada permasalahan, laksanakanlah. Maka ini hadis yang bisa kita berikan dari segi matan. So, what is the point from this hadith? The point from this hadith, Nabi giving ilm and he is standing or he is on the camel. Maka di dalam hadis ini Nabi Muhammad SAW give ilm and he is standing in Mina, or he is standing or he is sitting on the camel. So this is the point about knowledge. And about sanad, qala al-Bukhari Ismail ibn Abi Uwais here. Haddatsana Ismail, maka dia Ismail ibn Abi Uwais. So Ismail ibn Abi Uwais Al-Asbahi, maka dia adalah keponakan dari Imam Malik. Faqad du'ifa fi riwayatihi an Malik. Qala Abu Hatim, lama su'ila an Ismail ibn Abi Uwais mahalluhu sidq wa kana mughaffalan. So Ismail ibn Abi Uwais is dhaif, weak in hadith. Qala Ibnu Adi wa hadzal hadits munkar an Malik la a'rifuhu illa min hadits Ibnu Abi Uwais anhu. So Nabi Muhammad Ibnu Adi said this hadith is munkar because Ismail ibn Abi Uwais lahu nakarah an Malik. Qala Ibnu Adi rawa an khalihi Malik ahadits ghaira annahu la yutabi'hu ahadun 'alaiha. Dan berkata Ibnu Ma'in, saduqun dhaiful aql laisa bida, yakni annahu la yuhsin al hadits, la yuhsinul hadits wa la yu'raf an yu'addihi aw yaqra min ghairi kitabihi. So Ismail ibn Abi Uwais is dhaif. So now how Imam Al-Bukhari take this hadith in his sahih? Idan soal al-an, kenapa Imam Al-Bukhari memasukkan hadis ini di dalam sahihnya? Kaifal jawab? Al-jawab hada sanad dhaif min tariq Ismail ibn Abi Uwais walakin lahu mutaba'ah. Aina al-mutaba'ah? Al-an sa'adkuru mutaba'ah fi kitabil hajj. Uktubus sanad. Haddatsana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an Ibn Shihab an Isa ibn Talha an Abdullah ibn Amr ibn al-As bihadzal lafz. Idan undur huna man mutaba'ah al-an li Ismail ibn Abi Uwais, Abdullah ibn Yusuf wa huwa at-Tinnisi min afdhalin nas fi riwayati an Malik. Idan huwa al-an mutaba'ah li Ismail ibn Abi Uwais. Idan hada sanad Abdullah ibn Yusuf an Malik tab'an sanadun sahih. Fahakada al-Imam Al-Bukhari ya'ti bi sanadin dhaif thumma ya'ti bi sanadin sahih lil mutaba'ah. Wa kadzalika hunaka tariqun akhar, di sana ada jalan yang lain masih di Kitabil Hajj. Haddatsana Sa'id ibn Yahya ibn Sa'id haddatsana Abi Yahya ibn Sa'id haddatsana Ibnu Jurayj haddatsani Az-Zuhri. Undur madarul hadis an Zuhri an Isa ibn Talha an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Idan madarul hadis hunaman Imam Az-Zuhri bihadzal lafz. Wa kadzalika qala Al-Bukhari fi Kitabil Hajj min tariqin akhar. Intabih ala madarul hadis.
Haddatsana Ishaq wa huwa ibnu Rahawayh akhbarana Yaqub ibnu Ibrahim haddatsana Abi an Saleh an Ibnu Syihab haddatsani Isa ibnu Talha an Abdullah ibn Amr ibn al-As fadaqarahu bihada al-hadith. Idan kathir minal mutaba'ah fi hadal hadith li sanadil awal sanad dhaif Ismail ibnu Abi Uwais. Fa awalan Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik. Hadhihi mutaba'ah al-qawiyah wa jaa min tariqin ukhra madaruhu an Zuhri. Fa idan hada huwa Ismail ibnu Abi Uwais dhaif walakin lahu mutaba'ah. Wa ma Isa ibnu Talha ibnu Ubaidillah fahuwa al-Qurashi min kibari thalithah wal murad min kibari thalithah ay min itba' min at-tabi'in as-saghir wa huwa thiqah. Isa ibnu Talha ibnu Ubaidillah thiqah wa huwa walad sahabi Talha ibnu Ubaidillah. Wa Isa wathaqahu Muhammad ibnu Sa'ad wa ibnu Ma'in wa Nasa'i kulluhum yaquluna thiqatun. So this hadith barakallahu fikum in Sahih al-Bukhari weak, but you don't say oh al-Bukhari have weak hadith. We say the sanad is weak from Ismail ibn Abi Uwais to his uncle Imam Malik, weak. But Imam al-Bukhari give the other chain from Abdullah ibn Yusuf at-Tinisi from Malik. So Abdullah ibn Yusuf, this is name is mutaba'ah for Ismail ibn Abi Uwais. So this hadith sara sahihan. So this hadith from Al-Bukhari is sahih. And the point, Nabi Muhammad SAW give ilm with fatwa, and he standing in Mina in Hajjatil Wada, or he is sit down on the camel. So no problem, someone give fatwa and someone give ilm, and he is sitting on the camel or on the donkey and the other. Alhamdulillah. So we finish from Sahih al-Bukhari.